Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Awan samat ni Lili, Nana Felisa. Jak matan makit kita. Awan dito'y balay, tanda na patag ngayon lakad na. Adda na patag nga inlakad na? Wano adda iti ayan ti kabit na. Ay nawaw, kabit mat nga ibagbagam si Kavina. Isumat ti kunada. Adda ka no kabit jay anak yo. Saan apod no dayta? Amok, anadalos ti konsensya ti anak ka. Di yo sigurado. Ta saan mat nga inoras amakit kita yo ter aramidan na. Ay, pangaasim, Vina. No awan tinasaya at nga ibagam, pumanaw kan. No siyak tida kayo, bantayan nyo anasaya at jay anak yo. Talaga ka di adi kag sardang Ay, ikwa. Relax kayo lang, nana. Masigiin na kun. Ang mga noan niya pa'y ti maarami jo kanyak. Nasaysaya at pay. Di mo dadaulan tal daw kaw. Mangan kabutan, numabisin ka si kasalde. Ay nawaw, ano ka baka kasla na pudot ti ulom ket bigbigat. Makapaburag iti daraday ti Vina. Apay, anya ti naramid ni Vina ken ka. Kabit magtisang kaibagana. Manya, Ipilit na nga da kanu kabit ti anak ta. day tatijak kayat kadagita at tao. Sumanauda manay. Day tangarod lakay. Naimbag kumamot nupod no ti bagbagada. No nakangagan namot nga taa, iti day ta chismes. Ay jakon sinaludsod ta na asara kitay. Big at akas jay ti bagbagana. Amo na lang arudan a problemado da tao. Inikam kumaay ti pagnakman na. Marmarawam ti kasta klase ti tao. Pansit kan Shanghai para kan ka binaading ko. Ay na, agyaman na klaon ay manang Adelfa. Ay gayam, nadamag mo ka di ti may papan iti anak ni Nana Felisa, manang. Apay mo ti anak ni Nana Felisa? Adda kabit na manang, iso ti naibaga ti kumarik kanya. Ay nawaw, patpatsumot. Panagkunak ket pudno ti agwarwara sa adamag. Kasta unay ngamin asuron ni Nana Felisa idinadakamat ko kankwana ti may papan iti kabit ti anak na. Ay napangaasim ading ko. Awanan bibiyang tayo no maipapan iti day taabanag. Ibagak tapno among manget manang. Naa, di ka man agbalin amarites, Bina. No adda tinangag mo maipapan kadagiti kaarubam, di ka agbalin aman nakibiyang. Kontrolam tingiwat mo. No, saan ko abasol no kasdi ti mapaspasamak iti biyagdaan niya? Awan imbagak abasol mo. Ti kanyak laang kat kontrolam tangiwat mo. Saan man atabiyag ti sabali at tao ti bambantayam? Di mo ibabain ti pamilya tayo, tawan ti pulida nanang kentatang akasta. Nagsasaw ka. Mala, kukuha mo ti pansit kan Shanghai. Sa anak nagbibisin na niya. Makitambayak man, Nana Felisa. Sige lang, Adelfa. Long time no see, Asidagla ang matibalay ko, ngam itala ang manan anawaya anak, Nana. Kanayon ngamin abisi Usto no binisitam takabsat mo. Wo, Nana. Itala ang manan, ngam nagapa kami kit din. Ay nawaw. Anya nga'y tinagapaan niyaw. Ti kinamaritis na Nana. Ayun, nalabos nga agpaiso ti ugali ti kabsat mo balasan ka. Jakman amo, Nana. Saan mat akas jay dananang kentatang? Naakaran akadagiti gagayim na. Kasano mo nga main, dagiti mo't marites akalugaran tayo ti sumursurutan na. No nawaya kayo inton Sabado, umay kayo iji balay, edi ading ko. Taapay man ang Adelfa.
Ay nawaw, nalipatam samot akasangay ko intun Sabado. Ay wala niya. Itagayam ti birthmonth mo. Wen, iso nga umay kayo Ni Vina ngay, makaumay ka day. Jak mo, saan kami mat anak sarsarita? Ni apay ngay. Iso ti saludsodem no apay. Adda ka din nagapaan niyo, manang. Jakon kayat ti agsao. Ibagam kumamot atap no maamwak mo. Ni vinalatan ti kasaritam. Ay, awan planok amapan ijay balayda, manong. Ay nawaw. Itaan niya aga po, di ka mapan. Ay, kagurak launay da di akabsat na. Anya ti inaramid ni Manang Adelfa adi mo na gusto na ya. Ado nakalaslas tog dayjay no agsasaong. Anya? Agan nagkakan ko na manong. Ipagarup na ngamin nga iso akanayon ti husto. Ay nawaw. No adda di yun nagkinaawatan. Pagsaritaan niyo kumay tinasayaat. Kumaa, ngam nagngato mo ngamin ti panagkita na iti bagina. Nagsasao, kunamlan asino akalalaingan. Sana gaputi iso ti inauna, katkas jay matan ti panagsasao na kanyak. Anya timbaganakan ka aya. Nadakamat ko laang mati may papan iti kabit ti anak ni Nana Felisa, katkas taunay kit din ti ungot na kanyak. Feeling perfect mati di akabsat na, iso nga aganad ka manong. Apay ko mga ganadak at sa anak mo tamarites. Una, taditay amaw. Ang mga no si kamutan ti sumaruno a biktimaan na. Narigatan, manong. Si kamat gayam ka no ti ayan ti parikot, Manang Adelfa. Anyat kayat mo asawan, edi. Si kakano ti ayan ti parikot, kuna ni Vina akabsat ta. Ay nawaw, di mo patpatsin da di atao. Anya? Sa bali man siguro ti inistorya na kang ka, tapno makaala iti simpatya. Kasjay mo nga minday di atao, di na amo nga aklunan ti bidot na. Ay, Pagsayaatan na ti imbagak kang kwa na, ngam no apay nga taasakitin namot. anya ti imbagam ken ko anaya. Binagbaga aklaeng asaan ati biyag ti kaaruban na ti banbantayan na. Di na ibabain ti pamilya tayo, ta saan akas di ti ugali dananang kentatang. Kasta unay kit din ti asar na kanyak. Pagsayaatan namot gayam. Sigurado ani nayunan naman ti istorya na kang ka, tapno iso tinadalos, katsyak manan ti kamalay. Sigurado akayat na amaala ti simpatyam, tapno iso ti kampiam, uray bidot mo ti aramid na. Di ka madanagan, ta sa anak akas tama nang. No asino ti nagbiddot, iso ti mailintag. Nagpasintro ka mo't gayam, Vina ading kaw. Wen manong, adalain lakad ko. Kastaya, Sika ngay. adalanapan ko ginatang. Ayun gayam. Nakasaritam ka din ni Manang Adelfa. Wala, hindi pa'y napalabas alawas. Anya ngay timbaganakin ka. Pagsayaatam kanumot ti makagapo, no apay nga inaramid na tikas jay. Oo, patpatyamat manong. Ammo, maading ko, no sikat ti ayan ti biddot, aklo ng latan. Ibabam ti pride mo. Saan ka taday ta mangala kay ti simpat kay ti sabali a tao, tapno lang kampyan da ka. Ay no, kasla siyak pa'y ti ayan ti bidot ita. Saan mo't siguro nga agungat ni Manang Adelfa, no nasaya at yar aramidam. Oh, di da kayon ti perfecto. Siya kon ti ayan ti bidot. Ay naading ko, no basol mo, aklo na mo, tapno saanan nga umatidog pa'y ti saritaan. Naturay kan tumat no daduma. Hindi mo ammo nga aklo ng ti biddot mo. Wanan, da kayon ti usto. Siya kon ti kamalay. Imayak, taada tinapatag nga alaak iti silid ko. Balay mat dananang kentatang daytoy. Panagpunak kat addamat karbengak kas anak. Agpudno ka man kanya. Anya manan ti indandanon mo kini Manong Eddie. Ay nawaw, idi pa'y napalabas abulan day nga isyu Apayakas jay ti panagsasao ni Manong kanya. Inistoryak laang matipod no anapasamak, tasabali matiis istorya am kang kwana. Apay nga roda kas jay. Aklunam nga minan ti bidot mo, di ka agpatang kandita. Na, apay, perfecto kayo aya. Sa anak a perpekto, ngam adda ti respetok iti padak a tao. Sa anakas kang ka, nagbidot ka lang arudan, ipilit mo pa'y nga husto ti araramidam. Mga laka pa iti simpatya ti sabali a tao, tapno kasla sika ti husto. Adan samat ni Adelfa, di ta balay dagiti dadakkel da bakit. At dangag paiso, agap apadamanun nga agkabsat.
Nangatumot ngamin ti pride dayjay avina. Ay, naku nampay lakay. Uray iso ti ayan tibid daw, ngam nagturod pa ila nga sumumba. Naimbag ko na sanda kabilan. Iso pa'y no daddo masiguro, ang mga no agdardaran tingiwat na. No saan da nga ikaniti pagnagman na, ay awan talaga dumakkel ti ulo na. Dito yan, Ana Felisa? Wan, iti sumlatan dita, edi. Agyaman aklaunay taintulod mo ti bagas may kantatamsal di dito'y balay. Awanan yaman na, Nana. Mapanak mo't lang di tayan ni ating ko. Ay wan, nakalaslas tuglaunay day ta avina. Wan nga rod, Nana. Sabali mat ti ugali na. Uray ni manang yung amayin katsungbatan na. Awan nga rod, respeto na. No apay mo't akas jay ti ugali day ta akabsat yaw. Mabagbagaan, ngam di na mo't ang mo ti dumngag. Naturay ngamin, Nana. Di na kayat nga aklunan ti bidot na. Hinton kuan makatumpong iti tao ang naturturod ngam isaw. Ang mga no idarumdan to day ta akabsat yaw. Day tamot lang ti pagbutbut ngan mi kanimanang Adelfa, Nana. Narigat ti mamulta. Ada kading ko. Ay nawaw, anya pa'y laang ngamin tar aramidam dito'y. Awan mo't kat di. Kayat kala kumustaan. Ay, saan kayo akasapulan itibiyag ko? No imay ka, tapno sermonan na. Pangaasim tapumanaw kan. Anya? Amo ka, naakaran kamutan iti ugali ni Manang Adelfa. Saan apod no day Ay, ta? ikan aglibak, madlaw mo't ani Manang tikamkampiang. Saan apod no day ta ading ko? Patasak a tao. Kat no para kanyak, sikat tirumbeng agpakumbaba. Isakit na kalaang ni Manang. Di na kayat amay sagmak ka. Iso abinagbagaan na ka. Uho, ti kunanakit di agin lalaing. Ay, awan nagdumaan nyo adwa. Naggapuam edi. Itayan ni Vina, Manang. Anya ti inaramid mo ijay. Kinasaritat. Hanggang nangatol at tamot ti pride na. Anya? Naumaakmatan, Manang. Ay, baybay anta pay laeng. No di na kayat ama ilintag dagiti bidot na. Agulimak talatan. Saan matan nga ubing? Amo na ti husto kan saan. Sa bagay, Manang. Basta di na ta kumay ramraman. Anya jay nadamag ko, Felisa, bakit namulta ka numat ni Vina? Isumot ti kunada lakay. Ay nawaw, apay ka naw. Ada ka na tinaramid na. Nakiapa kanumot iti kaanakan ni Lisa a midwife tayaw. Anya, Dayta ti bagbagak iti napalabas atawan. Makatumpong to iti naturturod ngam isaw. amo nga tatikabsat na, anay darawm. Panagkunak kat saan? Makatawon mo ten asaan anap na pandae di kan Adelfa di tabalayda. Gimura laki day dagi jay. Awan tumo nga minti respeto na kadagiti kakabsat na. Naimbaglaangan naranaan ka dito'y paradaan, Adelfa. Apay ka di na Felisa. Amom kaday, anaidarom ti kabsat mau. Anya? Ni Vina pinagmultada, indarom tinakaapa na. Anya? Awan kaday, tinadakdakama na kadakayaw. Awan mo't nana. Di na pagan ano ti umawag kada kami, takagura na kami mo't. Day tala ang ngagpaisaw. Ang ipadasyo akong takon. Ay, kasjay tumong nga may ti aramid na. O, anya ngay ita. Di nakakaaseng ti kasasaad na. Naidarom kanuma ni Vina. Ay nawaw, asino man tinakadamagam di tama ng Adelfa? Ni Nana Felisa ading ko. Apay ka no anay darom? Adda nakaapa na. Ay, mga nkit din o pagmultaan na pay. Wen kanu nga road. Jak amo ano adda pagbayad na. Naimbag kumamot na ibaba na ba city pride na? Day nga road. May samot na jay, anangato ti pride na. Uray iso ti kamali, lumaban latta.
Kasaritam tuman kit di numawayaan ka. Kumusta ka matan, Vina? Agyaman nagtaimay ka manong. Nadagsan ki parikot ko ita. Apay ka di aya? Indarum nak tinakaapak kat mamultaak manong. Ay nawaw. Apay nga min anak ki apa ka. Kasano mga min manong ka? Ay naading ko. Saan nga amin na banag kat masapula patulam? Ken no sikat ti ayan ti biddot. Agpakumbaba ka ngamin. Awanin manong. Nalpasan kat masapul abayadak ti multa. Kasaritam ni Manang Adelfa. Sigurado nga damay tulong nakin ka. Kasyan nak nga ta, manong. Saan tayo nga mo? Ipadas mo latta ti makisarita ah. Agyaman nak launay iti kwarta nga impabulod mo manang Adelfa. Awan anyaman na. Pagadalam day taan na pasamak kang ka. Uwan manang. Numabagbagaan ka ngamin, dumngag ka. Di ka agpatangken. Uwan manang. Pasensya kan kadagiti dakas ana isawsawang ko kan ka iti kalabas. Ala, bayadam matenday ta multa tap numalpasan. Tapno saan nga isupay apang panunutam. Uwan manang. Agyaman ak manen iti tulong mo. Ay, nawaw! Di ka agin dadalos. No amom abidot mo, rumbang nalaang nga rod nga ibabamat ti pride mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.